syml a thaer. Oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld dy iachawdwriaeth, a ddarperaist yng ngwydd yr holl bobloedd, goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Yr oedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei ddweud am, amdano. Yna, bendithiodd Sim, Simeon hwy, a dywedodd wrth Fair ei fam, Wele, gosodwyd hwn er cwymp a chyfodiad llawer yn Israel, ac i fod yn arwydd a wrthwynebir, a thitha, trwernir dy enaid di gan gleddyf. Felly y datguddir meddyliau calonnau lawer. Yr oedd proffwydes hefyd, Anna, merch Phanuel, o lwyth Aser. Yr oedd hon yn oedrannus iawn, wedi byw saith mlynedd gyda'i gŵr ar ôl priodi, ac wedi parhau'n weddw nes ei bod yn awr yn 44 oed. Ni byddai byth yn ymadael â'r deml, ond yn addoli gan ymprydio a gweddïo ddydd a nos. A'r awr honno, safodd hi ger llaw a moli Duw, a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl rhyddhad Jerusalem. Wedi iddynt gyflawni popeth yn unol â chyfraith yr Arglwydd, dychwelsant i Galilea, i Nazareth, eu tref eu hunan. Yr oedd y plentyn yn tyfu yn gryf ac yn llawn doethineb, ac yr oedd ffafr Duw arno. Dyma efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, o Grist. Nadolig llawen. Uh, fy mraint i wedi bod yn un o'r rhai olaf i ddymuno hynny i chi tan y daw tymor yr Adfent eto. Achos heddiw, gŵyl Fair y Canhwyllau, yn y traddodiad Celtaidd a rhai traddodiadau Cristnogol eraill, um, megis yn eglwysi'r Dwyrain, yw deugeinfed dydd y Nadolig a dydd olaf y tymor. Diolchwch mai ond deuddeg dydd a deuddeg pennill sydd yn y garol enwog yna. Heddiw hefyd, yn y traddodiad unigryw Cymreig, yw diwrnod olaf tymor y plygeiniau, sy'n dechrau ar Sul yr Adfent. Wrth gwrs, rydym eisoes wedi canu plygain yma yng Nghadeirlan Deiniol Sant. Mae enw'r ŵyl heddiw oedd unwaith yn llawer mwy amlwg yng nghalendr yr eglwys, ac yn wir o fewn cymdeithas hefyd, nag y mae hi erbyn hyn, yn awgrymu cyswllt cryf a goleuni, fel sy'n wir am dymor y Nadolig a'r ystwyll ar ei hyd. Ar Sul yr Adfent, byddwn yn y colect yn gweddïo am ras i ymwrthod â gweithredoedd y tywyllwch ac i wisgo arfau'r goleuni. Ac mae'r weddi yna'n cael ei hailadrodd uh, hyd at noswyl y Nadolig. Mae dydd Nadolig ei hun, wrth gwrs, yn digwydd ar adeg dywyllaf y flwyddyn. Uh, mae yna beth tystiolaeth, er nad yw pawb o'r haneswyr yn cytuno, fod yr eglwys fore wedi dewis dathlu geni Iesu a ddigwyddodd o ddifri mwy na thebyg tuag adeg y Pasg. ar y dyddiad hwnnw gan ddisodli'r ŵyl baganaidd Rufeinig Dies Natalis Solis Invicti, dydd geni neu Nadolig yr haul anorchfygol. Fel arfer, yr unfed ar hugain o Ragfyr yw'r dydd byrraf, pan mae'r haul ar ei isaf uwchlaw y gorwel. A mae'n debyg, felly, mai y pumed ar hugain o Ragfyr oedd y diwrnod cyntaf y gallai'r seryddwyr ddirnad ail-eni yr haul ac arwyddion cyntaf dychweliad y goleuni. Beth bynnag ydy'r gwir hanes, mae yna rhywbeth addas, rhyfedd o addas, yn y ffaith ein bod yn dathlu dyfod goleuni'r byd ar yr adeg dywyllaf. Mae delwedd goleuni, wrth gwrs, yn ganolog i ŵyl Ystwyth hefyd, neu'r seren ŵyl fel y byddai fy nhad yn ei galw. A dwi'n cofio nôl yn y 90au mynd i Jodrell Bank yng nghwmni John Roberts uh, sy'n uh, cynhyrchu rhaglen Bwrw Golwg i'r BBC i recordio rhaglen ar gyfer Radio Cymru ar gefndir gwyddonol seren Bethlehem. Hynny yw, Beth oedd y seren yma? Gyda chymorth seryddwr o Gymro oedd yn darlithio ym Mhrifysgol Manceinion ar y pryd, na allaf gofio ei enw, efallai fod rhywun yma heddiw yn gwybod pwy oedd o, hoffwn i ddod yn ôl i gysylltiad â'r dyn hwnnw. O edrych ar y dystiolaeth wyddonol a hanesyddol, mae'n debyg mai uwch nova a ymddangosodd, hynny yw, seren yn mewn ffrwydro ar ddiwedd ei hoes, gan fwrw egni a goleuni i bellafion y bydysawd. Ffenomen sy'n gallu bod yn weladwy gefn dydd golau. Ac maen nhw'n dweud um, uh, bod na arwyddion bod yr seren Beetlejuice ar uh, yn agos at wneud hynny. Felly efallai gwelwn ni hyn yn yn hoes ni hefyd. Ond os gwir mai uwch nova oedd y seren, y peth rhyfeddol yw y gallai hynny fod wedi digwydd filiynau o flynyddoedd cyn i'r goleuni dynnu sylw criw o seryrwyr yn y Dwyrain Canol, a'i harwain at fan geni brenin newydd yn Israel. Goleuni yn treiddio trwy'r tywyllwch yn wir. Ac mae goleuni yn ganolog i'n dathlu heddiw hefyd. Mair a Joseph yn cyflwyno Iesu yn y deml, a'r hen ŵr Simeon yn datgan mai Iesu yw'r goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Mewn rhai traddodiadau, maen nhw'n cyflwyno canhwyllau i'w bendithio yn yr eglwys ar y diwrnod hwn. Mae hefyd yn debygol, me, fel yn achos y Nadolig ei hun, fod y dathliadau cyn Gristnogol wedi digwydd tua'r adeg yma. Um, yr wyl Geltaidd Imbolc, er enghraifft, Sef mae rhai yn credu mai dyna ddydd Calan y Celtiaid. Gan nodi yn benodol ddechrau tymor y plannu a chynnydd goleuni'r dydd. Ac mae'n wych gweld bod yr y goeden wedi aros dan ei goleuni yn y gadeirlan yma hyd heddiw. Mewn byd lle mae tywyllwch mor amlwg ac ymhyfrydu mewn anghyfiawnder yn sbri i rhai sy'n hwylio healau grym, ac does dim angen i mi enwi pwy ydy rhai o'r bobl yna, edrychwch ar fy Facebook i os ydych chi eisiau gwybod fy marn ynglyn â hynny. Ond yn yng nghanol y tywyllwch yna, dathlwn ninnau heddiw ein braint a'n cyfrifoldeb hefyd o fod yn rhai sy'n adlewyrchu goleuni Crist ym mha ffordd bynnag, bach neu fawr, y gallwn wneud hynny. Bendith fo ar fflamau canhwyllau pawb ohonom. Amen. Yn nerth yr Ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddïwn ar y Tad. Holl alluog Dduw, ein Tad nefol, a ddewais trwy dy Fab Iesu Grist wrando arnom pan weddïwn mewn ffydd. Nertha Manon ein Deon a David Esgob Enlli a'th holl eglwys yng ngwasanaeth Crist. Boed i'r rhai hynny sy'n cyffesu dy enw fod yn un yn dy wirionedd, cyd-fyw yn dy gariad, a datgelu dy ogoniant yn y byd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro ddoethineb i bawb mewn awdurdod, a chyfarwydda'r genedl hon a phob cenedl arall yn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Gweddïwn dros wledydd lle mae gwrthdaro a rhyfel. Boed i ni anrhydeddu ein gilydd a cheisio lles pawb. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cysura ac iachâ bawb sy'n dioddef, o ran corff, meddwl neu ysbryd. Gweddïwn dros y rhai rydyn ni'n eu hadnabod o'n cymunedau. Rho iddynt ddewrder a gobaith yn eu trafferthion a dyro iddynt lawenydd dy iachawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando ni wrth i ni gofio'r rhai hynny a fu farw yn ffydd Crist, yn ôl dy addewidion, Caniatâ i ni, gyda hwy, ran yn dy deyrnas dragwyddol. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt, o Arglwydd. A llewyrched goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Gan ymlawenhau yng nghymundeb Deiniol â'r holl saint Enlli, cyflwynwn ein hunain a'r greadigaeth gyfan i'th gariad ddi-ffael. Da trugarog, derbyn y gweddïau hyn, er mwyn dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Ein Gwaredwr Crist yw tywysog tangnefedd. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth nac ar ei heddwch. Tangnefedd yr Arglwydd a fo gyda chwi bob amser. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwin hwn, i ddilyn esiampl Crist ac i ufuddhau i'w orchymyn. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog, a byth dduwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n rhannu dy ogoniant tragwyddol ac a gyflwynwyd yn y deml, datguddwyd ef gan yr Ysbryd yn ogoniant Israel, fel y caiff yr holl bobl oleuni'r byd ynddo ef. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd, Duw gallu a nerth, nef a dear sy'n llawn o'th ogoniant. Hosanna yn y gorachaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, creuwr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais i farwolaeth fel y câi'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bywyn i fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd, a'i rhoi i ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe roddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer, er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgelwch y ffydd. Bu farw Crist. Atgyfododd Crist. Daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddïwn trostynt, a'th ras, a'th fendith nefol. A derbyn ni yn y diwedd, gyda'th holl saint, y llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef, ynddo ef, yn undod yr Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein Iachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw. Deled dy deyrnas, gwneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddion, a maddau i ni ein dyledion, fel innau ein dyledwyr. Canys eiddo ti o'r dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ninnau'n llawer un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trig a har wrthym. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trig a har wrthym. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dy dangnefedd. Iesu yw oen Duw sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, gwyn ei byd a rhai a elwir i'w swper. Arglwydd, nid wyf yn deilwng i'th derbyn, ond dywed y gair, a chaf fy iachau. Diolchwch i'r Arglwydd oherwydd graslon yw ef, ei gariad sy'n dragywydd. Diolch yn i ti, ein Tad, am ein porthi a chorff a gwaed dy fab yn y sacrament sanctaidd hwn, y cawn trwyddo sicrwydd o'r gobaith am fywyd tragwyddol. Offrymwn ein hunan yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yng nghymdeithas i gorff yr eglwys, ac anfon ni allan yn nerth dy ysbryd, i fyw ac i weithio er mawl a gogoniant i ti. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Bydded i Grist, Fab Duw, lonni eich calonnau â newyddion da ei deyrnas, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Yng ngoleuni Crist a than eniniaid yr Ysbryd, ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r Arglwydd. Yn enw Crist. Amen.